Pamiarsa, proyek penataan kawasan titik nol Kota Singaraja sampun nyinahang pamargi sane becik. Kantos tengahing bulan April kauningin pawangunan sampun mamargi 40%, nglangkungin anceng sane sadurungnyane. Pemerintah Kabupaten Buleleng mastikayang proyek penataan kawasan titik nol Kota Singaraja sida puput anutin ancengnyane. Kantos mangkin, pawangunan sampun mamargi sawatara 40%, nglangkungin anceng sadurungnyane ring wilangan 30-an%. Bupati Buleleng I Nyoman Sucitra maosang, pamargi inucap katureksain becik, yadiastu nampenin pikobet sasih sane nenten janten. Sajeroning nampenin pikobet pangrauh sasih inucap, pelaksana proyek ngamargiang sistem kerja antuk magiliran, rumasuk kantos galah wengi, mangda pawangunan kantun sida mamargi. Cuacanya sekarang kita tidak bisa prediksi, kadang-kadang kering, hujan, dan sebagainya. Jadi mereka, apa, pada saat hujan-hujan ini kan nggak bisa bekerja. Seperti tadi malam tuh mereka berhenti bekerja, seharusnya mereka kerja. Tapi mereka kerja pagi sudah mulai begitu. Karena progres daripada pengerjaan titik nol ini sesuai dengan harapan kita. Bahkan ini mereka melebihi ya, melebihi kemarin dari laporan kemarin. Tapi yang harusnya 30 sekian persen, sekarang udah 40. Manut dane, tim pelaksana sampun mautsaha mecikang galah pakaryan pawangunan, yening sasih sampun becik, inggih punika ngawit semeng kantos wengi, anutin saking laporan teknis, proyek madue cadangan progres sawatara 5% saking anceng sane katetapang. Pemkab Buleleng madue anceng proyek penataan titik nol sida puput ring tigang bulan pungkuran utawi ring panguntat Juli warsane mangkin. Penataan kawasan taler kadungang sareng proyek penataan lobi kantor Bupati Buleleng, mangdane madue kaserasian visual miwah fungsi. Pemerintah ngaptiang titik nol Singaraja sida dados ikon anyar kota, sajeroning ngukuhang identitas kawasan heritage tur nyiagayang ruang publik sane representatif majeng kramane. Yasri Yuli, Bali TV.